Bon dia a tudu kabuverdianus ki sta spadjadu na mundu interu, inkluindu povus kabuverdianus ki nunka imigra. Nha mensaji pode ta txiga na bo di maneras difísil, mas N ta kridita ma si bu toma atenson di nhas palavras, ma bu ta benefisia nen se poku. Oji nha mensajen ta bai pa familiaris i nhas pezu ta bai tanbe pa familiaris di Romeu di Lourdes. Oji ta obriga-m faze kel live li más un bês pa N txoma puzison ô pa N txoma alguns kabuverdianus atenson. Sin, oji nu pode lamenta mórti di nos irmon, nos amigu, nos kantor, nos ativistas, nos konselheru, pamodi nu ta xinti-l ma dja bai e ka ta ben más. Mas, N kre txoma povu kabuverdianu atenson. Romeu di Lurdi móre, mas nu ten munti Romeu di Lurdis, pamodi oji nu ka pode valoriza pesoas so pamodi e ta traze-nu kel mensajen ô e ta konsedja-nu, ô e ta oferese-nu, ô e ta mostra-nu. Nu ten ki ta valoriza pesoas pur kada un puzison ki e ta faze na se sosiadadi. N sabe ma é ka fásil kel mensaji li pa povu kabuverdianu intende kuzê ki N sta fala. Nos é un monti irmau di Lourdes. Nos é un monti pesoas ki ta fala ki ta mostra, ki ta pidi, ki ate ta oferese voluntariamenti nos tenpu. Ok, N sabe ma é ka fásil nes mumentu pamodi povu kabuverdianu sta tudu maguadu pa perda di Rumeu di Lurdi. Ma N kre txoma nhos atenson, kada un di nos é un Rumeu di Lurdi. Kada un di nos é un kabuverdianu. Kada un di nos é un imigranti. Kada un di nos nu traze nos algus pa kel mundu ki nu sta vive li, di maneras ki nu atxa ma nu debe traze-l i maneras ki nu atxa ma nu tene kondisons di nu traze-l. Ok, N sta di akordu, tudu algen pode lamenta mórti di Romeu di Lourdes. É nos amigu, é nos konselheru, é nos múziku, nu gosta txeu di se maneras di ser. Mas kada un di nos é ser umanu. Nos ninhun ka sta li pa fika, nu sta li di pasaji. Non inporta Palu, Pedru ô Manel. Nu sabe ma oji maiorias kabuverdianu sta maguadu ku morti di Rumeu. Nu ten ki ta kridita na nos mesmu. Oji, pur más ki bu faze maldadi, non siginifika oras ki bu more ma bu ta karega bu maldadi. Pur más ki bu faze bu bondadi, Óras ki bu móre, non siginifika ma bu ta karega bu bondadi. Kada un ser umanu ki ben pa mundu é ben ku si mison pa e kunpri. Kada un ser umanu ki ben pa mundu é ben pa e bai, é ka ben pa e fika. Nton, óras ki nu sta ta lamenta uma pesoa txeu, nu volta pa tras, nu ripara. Anos oji, nu ten uma kuza ki nu ten ki ta kridita, mórti ka ta faze skólia a ningen. Bu ta bebe, bu ta fuma, bu ta droga. Bo é pobri, bo é riku, bo é branku, bo é pretu. Bu konxedu, bu ka konxedu, bo é malkriadu, bo é bon. Na mumentu di julgamentu ka ten ningen ki ta fla si, Nau, N ta ba más tardi pamodi mi é malkriadu. Nau, N ta fika más tardi pamodi mi é sériu. Nau, mi N ka ta móre pamodi mi é uma pesoa ki konxedu, ki ka ta faze mal na mundu. Bu ripara ben. N sai ma nha mensaji li pa tudu algen e ka ta sirbi. Ma si bu ripara ben, talvês si oji kabuverdianus ta skodjeba algen pa es manda pa morti lebaba, N sai ma es ka ta skodjeba Romeu di Lurdi. Pamodi Romeu di Lurdi é difendidu pa povus kabuverdianu di uma manera, uma pesoa muitu dretu, e ka pode more. Ok. Mas nos no ten ki ta akredita na kel ki nos nu ka sta kustumadu ku el, ki a morti ka ta skodje nen Palu, nen Pedru, nen Manel. Memu ki tudu dia N sa fla na redi sosial, morti ka ta skodje-u pamodi bo é malkriadu, morti ka ta skodje-u pamodi bo é pobri, morti ka ta skodje-u pamodi bu ka konxedu na mundu, morti ka ta skodje-u pamodi bu ka ta trabadja, bu ka ta difendedu pamodi bo é riku. Bu ka ta difendedu pamodi bu konxedu. Bu ka ta difendedu pamodi bo é pesoa ki sta senpri ta konsedja pesoa. A morti é kel-la. A morti é kel-la. N ta txoma a pesoas, N ta txoma várias pesoas atenson sobri kel-la. Pamodi mi N ta xinti kel mágua la. N ta xinti kel mágua la óras ki uma pesoa móre. Nu ta lamenta tantu. Nu ta, nu ta mostra, nu ta disponível própi nos ténpu pa nu lamenta mórti di uma pesoa. Ok, nu ta lamenta, nu ten direitu lamenta, mas tanbê nu ten direitu rifleti pa nu odja kuzê ki sta en koza. Kel mágua ki uma pesoa pode tra pa uma pesoa ki é konxe, ki ta ama, ki, ki, ki é famozu, é da mesma manera ki bu pode tra kel mágua pa un kriansa, pa un pesoa ki ka konxedu, pa un pesoa ki sta la, ki ka entra na sosiedadi, na komunidadi, na, nen pa fala na redi sosial. Kes pesoas, es é mesma koza, es ten o mesmu direitu, es ta vive tanbe. Nton, é ku kel parti la ki mi N ta txoma pesoas atenson, N ta fla si, Non dipende bu konxedu txeu, non dipende di bu dinheru, non dipende di bu studu. Nu sta na kel mundu ki sta txomanu atenson ta flanu si, para di faze diferensa. Para di fla ma bu tene fatu ma bo é diferenti. Para di fla ma bu ta faze bon barba, bu ta ben pa redi sosial bunitu ma bo é diferenti. Nu ten kel julgamentu ki ta fla-u si, skese di tudu. Bu ten ki ta ripara na morti di Rumeu. Morti di Rumeu Bu pode prende ku kel-la. Morti di Romeu pode txoma-u atenson, pamodi kabuverdianus prisiza ser txamadu atenson sobri kel-la. Un Romeu, un Romeu ki nu ta oia klaru é ka di má sosiadadi, un. É un Romeu ki ta mostra-u na se kara ma e ka ta sta na droga, dos. Un Romeu ki ta mostra-u ma e ka ta sta na álkua, tres. Un Romeu ki ta mostra-u ma e ka di ladu di konfuzon, kuatu. Mas Deus txoma-l. Morti bati-l na porta. El ten ki ta bai. El ten ki ta responde. Nton, N kre txoma nhos atenson, pamodi há tenpus ki nu ta perde ku pesoas ki dja more. Nu ta perde tenpu ku pesoas ki dja more, mas nu ta disvaloriza tenpu ki nu ten perenkuantu nu sta vivu. Ami, N sabe ma mi, ma mi uma pesoa ki ta fala na redi sosial muitu. Ami N ka ben-vindu na redi sosial. Ami é di kes pesoa ki ta txoma pesoa atenson sobri nhas palavras durus ki N ta didika pa pesoas ki ten puder, ki ten munidadi na justisa. Mi N ta didika-s kel palavra la, pamodi ami N ta traze nha mensaji di kel manera li. Ami N ta traze-u kel mensaji ku ka sta kustumadu ku el, uma mensaji ki ka ta, ka ta, ki é pa ba, ka pa ba faze-u durmi, uma mensaji, uma mensaji ki ka ta faze-u babadja, uma mensaji ki ta faze-u intende ma izisti algu eradu, ma bu ten ki ta koriji-l. Un mensaji ki ta txoma-u atenson, ta fla-u, si non izisti motivu, purke ki mi N ta fala kela? Kabuverdianus, nu sta na kel fazi ki bu ten ki ta ripara kual é kaminhu ki bu ta disidi pa bo mesmu. Ka bu spera pa ningen disidi pa bo. Oji, nha mensaji ta bai pa bo ki é kabuverdianu, pa bu ripara ben, tudu ki Rumeu di Lurdi fazi, é ka faze-l pa bo, é faze-l pa el. El tive un morti ki ningen ka ta fla ma el sufri. Un, E tive un morti ke ta fla si kuazi di si sonhu. E viaja, e konvida pesoas pa un spetaku, si spetaku era si morti. 2, Kuzas diferenti ki sa ta bate na nos porta ki nu debe rifleti si algun algen na mundu pode toma atenson di kilu ki sta ta kontese oji, si kila ka ta ben ser ku bo tanbe. Pa lamenta morti di otus, kumesa ta pripara pa bo, pamodi morti e ka signifika oji bu sta ba funeral di di Romeu ou bu sta ba igreja trinota ku Romeu, ma signifika ma manhan ma bu ka ta sta na kel lugar. Nton, nu toma atenson. Nu toma atenson, alvês nu é sô lamenta, é rifleison. Alvês kuzas ki sta bate na nos porta tanbê é pa nu rifleti. É ka pa sô txora, é ka sô pa lamenta, é pa bu pripara bo mesmu ma nu sta na un mundu ki oji bu ta fla si, Nau, ami N ka sta na prubléma, ami N tene dinheru, ami N tene karu, ami N tene barku, N tene nha vida suavel. Nau, a morti ka ta fla-u kel-la. A morti ka ta fla-u si, Nau, N ta dexa-u vive más dos dia. Nau, a morti ka ta fla-u kel-la. Ami N sabe ma maiurias kabuverdianu é kóntra mi. Talvês gósi ben poba na balansa pa es odjaba kal di kes pesoa li ki ta sta na redi sosial pa móre nes mumentu. N sabe ma maiurias kabuverdianu ta votaba na mi. Ta votaba na mi pamodi mi N ta manda kes palavras durus pa pesoas, N ta didika ses nomi sértu. N ka ta ben li ku dúvida pa N ben ngana povu ma mi é uma boa pesoa. Ami é ser umanu, ami é un pekador, ami é un vítima. N ta fala verdadi, N ta mostra verdadi, N ta kumunika verdadi. Agora, se é pa kabuverdianu ben vota pa ken ki debe móre nes mumentu, kabuverdianu moku ta vota na mi pa N móre, mas ami inda N sta vivu. Agora, N kre dexa kel mensajen li, signifikason di kel mensajen li é pripara povu kabuverdianu ki ka sta priparadu ku morti. Ka sta priparadu, pur izénplu, ku uma notísia disu. Kabuverdianus ki ta óras ki obi un mórti di kel-la, es ta para. Es ta para pamodi kel pesoa la ka mereseba moreba. Ka mereseba moreba. Ami N ta pergunta-u, ka mereseba moreba? Bu, bu sufri un, un, un surpreza sobri mórti di Romeu di Lourdes? Será ku sta priparadu ma kes pesoas ki sta bu bera, bu fidju, bu mai, bu pai, kes pesoas ki sta ta, kes pesoas ki sta bera di bo, ki bu ta ama, bu sta priparadu ma el tanbe pode more kualker dia? Nton, é ku kel parti la ki N ta faze kel mensajen, ki N ta partilha nha mensajen, ki N ta oferese nha mensajen livrementi pa pesoas prinsipalmenti povu, pesoas kabuverdianu, pa kumesa ta persebe kuse ki sta en koza. Ami oji, óras ki N ba na nha análise, ki N ba faze un análise, o trabadju ki Romeu di Lourdes faze pa sosiadadi kabuverdianus, ok, N ta da-l, N ta da-l bon nota la. E faze bon trabadju Peranti kumunidadi, sosiadadi, mesmu pe justisa, pulítika, Romeu di Lourdes faze muita koza pa nos sin. Mas nu ten ki ta persebe ben i kel otu kuse ki faze. Romeu di Lourdes faze kel parti la. Izisti ainda partis vaziu. Izisti partis na sosiadadi, na justisa, na kumunidadi, na kumunikason sosial, uns parti vaziu ki txeu pesoas ka ta toka. Undi ki N kre prinxi-l? N kre prinxi kel parti ki bo bu ten medu prinxi. Bu ten medu pa kel lugar la sta prinxidu. Ami N ta prinxi kel parti la. Signifika ki Romeu di Lourdes ta prinxi un parti di ben, ta faze-u ben, bu ta xinti ben, bu ta ate u ta durmi ku si parti ki ta faze. Ami nha parti ki mi N ta faze-u ka ta dexa-u durmi, ta pô-u tromentadu, ta pô-u ku raiba, pamodi bu ka sta kustumadu ma izisti dos parti. A sosiedadi é kel-la, Izisti skerda, izisti direita. Izisti bon, izisti mau. Não signifika ki es pesoas ki sa fala ku bo i ki bu ta xinti mal, ma kes pesoas la pode more kualker ora. Kel parti li é parti ki kabuverdianus ka ta ka ta analiza kuse ki sta en koza. Anos oji nu ta fla si, nau, nu perde un grandi artista, grandi músiku, grandi ativista, grandi konselheru, grandi amigu, ha? Irmão, mas nu ten otu parti ki nu ten ki ta apresia. É ka só Romeu de Lourdes ki more. É ka, é ka ta fika só na el, é na nos tudu. Nos mundu ki nu ta vive oji, a kuza más sertu ki ten é morti. Mas ningen ka sta preparadu pa kel-la. Klaru, nen mi N ka sta preparadu pa kel-la. Ma ten uma kuza ki mi N sabe. Ami ora ki N xinti N ta fala. N ta mostra, N ta kumunika, pamodi ningen ka pode ben substitui-m, ningen ka pode toma kel parti la ki é ka mi. Ami N ten ki ta ama nha kabésa, N ten ki ta gosta di nha kabésa, pamodi ningen ki sta na mundu ka gosta di nha kabésa más di ki mi. É ku kel motivu la ki N ta sta na redi sosial, N ta kumunika ser umanu. Nha luta pamodi ami é un sobreviventi, ami é un pesoa ki ta fala na redi sosial. Ma sera ki pesoas tudu intendi nha motivu pamodi ki N ta sta na redi sosial? Nau. Kuandu gosi N ta kaba di mori, N sabe ma mas di 50 pur sentu di kabuverdianu ta volta pa odja nha nha live. Talvês a kontrariu di Romeu di Lourdes. Algen oji ta poi pa algen obi kel bon parti di sel. Ami N pode móre manhan. Na redi sosial ta podu so kes parti má, kel ki N fala, ki N mostra, ki N rivolta. Kes parti la é parti ki ta ba uzadu. Pur isu ki mi N ta fla, nos sosiadadi ten parti vaziu ki txeu algen ten medu prinxi-l. N ta fala ku nhos. Sobri kel-la, pamodi ami N ten un parti vaziu di kabuverdianus ki N prinxi, ki kabuverdianu ten medu i ki nunka es prinxi-l. Ami é un imigranti. Ami dja sta 25 anu nbarkadu na stranjeru. Mas ten un vaziu ki N atxa dentu da imigrason ki N prinxi-l. Nos imigranti, nos é poku ki ta fala di nos stória, di nos sufrimentu, di u ki nu ta pasa. E un vaziu ki izisti na imigrason. Un imigrason ki ten medu fala verdadi. Un imigrason ki ten medu difindi propi si fidju. Un imigrason ki ten medu fala di si pasadu. Na imigrason izisti kel vaziu la. E poku algen ki ta fla si nau. Nu prinxi kel vaziu la. Nu fazi parti di kel vaziu la pa podi pesoas intende. A imigrason é un parti más tristi di Kabu Verdi. Os imigranti é un obstákulo na sklarisimentu di várius akontisimentus kontra kabuverdianus. Nu ten kel obstákulo la. Kuandu nu ten imigrantis ki sa fala di nos pasadu, di nos sufrimentu, di kel ki nu ta vive dia-dia, o próprio povu kabuverdianu ta ataka pamodi kel vaziu la bu ka kre pa prenxidu. Bu ka sta kustumadu obi algen ta fala kela. Kel pesoa la ka ideal pa bo, kel pesoa la ta fazeu mal, kel pesoa ki sta falau kela, abo dja bu ka ta durmi. Bu ta atxa ma es sa ta inpidiu bu kaminhu, es sa ta disrealizau bu sonhu. Pamodi é kel vaziu ki nu ten ki kandu algen entra pa prinxi-l, bu ta ataka-l. Pamodi bu ka kre, bu ka sta kustumadu, bu ka kre obi kel-la. Mas é kel-la ki mi N ta faze parti. Oji ami komu imigranti kabuverdianu, 25 anu nbarkadu, N ta txoma-u atenson, N ta fla-u, Ami é úniku imigranti ki txiga na Europa ki txoma Europa atenson, ki fala di direitu di mudjeris, ki fala di direitu di kriansas, ki leba, ki leba várias pesoas tribunais, ki tene monti pesoas na tribunais, pa nu kumesa ta fala di nos direitu, u ke ki é nos kriansa i kuse ki nu kre pa nos kriansa. Mi úniku pesoa ki nfrenta direitu di mudjeris. Ami úniku pesoa ki sta nfrenta direitu di própi kriansa. Ami é kel pesoa ki txiga na várius país, várius tribunais, várius juízis, várius advogadu. N txoma-s atenson, N fla-s, Nha fidju ka obijétu. Kabuverdianus, kuandu un ser umanu toma kel disizon di bai na tribunal, txoma tribunal, fla-l, Tribunal, juiz, advogadu, ten uma koiza ki N ta fla nhos, nha fidju ka obijétu i N ka ta seta ser obijétu. Es é ser obijétu. Nton, a partir di la, bu sta prinxi kel vaziu di imigranti. Kes imigrantis ki es vive más di 50 anu, sénpri es vive ku kel vaziu la. Kel vaziu ki nunka prinxidu. Bu atxa un pai ta fla si, Nau, N ka ta seta pa nha fidju ser bu obijétu. N ka ta seta pa bu mete nha fidju na na kriminalidadi. Kel vaziu la senpri izisti na stranjeru. Dentu di nos imigrason izisti kel vaziu la. I ken ki nfrenta kel vaziu la? U proprius imigrantis ki ta ba ataka. Pamodi e propriu nos imigranti ki ta seta nos fidju ser skravu, nos fidju ser obijetu. Nu ta bende nos fidju, nu ta troka nos fidju, nu ta intrega nos fidjus a kriminozus so pa nu pode trabadja alvês, pa da-nu trabadju. Pa nu konxedu, pa nu rezolve nos prubléma, muitas vezes imigranti ta ntrega própi se fidju. Agora, kel vaziu la, é kel vaziu ki oji N ta faze diferénsa entri mi ku Rumeu di Lurdi. Ok, Rumeu di Lurdi txoma atenson, da-u bon múzika, fala di mudjeris, fala di valoris di mudjeris, fala di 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 u amor di mudjer. Mas tem uma coisa ki falta, falta kel vaziu ki nu tem ki nu ka kre prinxil. Ka nu fala so di mudjeris, ka nu fala so di kriansa. Nu prokura difende ses direitu, nu txoma-s atenson, nu fla-s ses eru ki es ta kumiti, mi é kontra es. Kela é kel vaziu ki nu tem. Poku algen ta fala kela. Nton, é ku kel parti la ki N ta txoma nhos atenson, N ta fla nhos si, Nen senpri kes pesoas ki ta traze-u kes múzika silensiozu, umanu, romántiku, non siginifika ki é valorizadu dipôs di se mórti peranti Deus. Alvês nau, ka nu konfundi uma koiza ku otu. Alvês nen senpri kes pesoas ki nu ta stima. ki nu ta valoriza, pode ser tanbe ka ben stimadu na Deus. Komu? Purki kada un ser umanu ten si mison na tera. Kada un di nos nu ta faze nos parti. Agora, kome ki é pusível? Ami dja N ten 12 anu, 12 anu N ta prokura entra dentu di tribunal. 12 anu N ta N ta prokura justisa ton forti. 12 anu sen medu. Oji ami komu kabuverdianu N ta ben pa redi sosial N ta txoma kabuverdianu atenson. Nes mumentu N reprezenta kexa na Portugal kontra varias pesoas. Kexa kontra propi Prokurador Jeral da Repúblika. Kexa kontra diretor da Polísia Judisiáriu. Kexa kontra primeru-ministru. Kexa kontra ministru di Negósiu Stranjeru. Kexa kontra ministru da Justisa. Cavariano, ami é un simples imigranti. Mas representa kexa nu é krimi. Onti foi primera vez ki N ovidu na tudu stória da justisa, onti foi primera vez ki Stadu Portugal obi-m. Stadu manda pergunta-m, Stadu intrivista-m. Nton, onti é primeru dia, dipôs di 12 anu di nha luta, onti é primeru dia ki Stadu pidi-m sklarisimentu. Primeru dia ki Stadu pergunta-m undi ki N bai, ken ki N skrebe, ki risposta ki N ten, pa es pode ntende pamodi ki nunka nha kazu rizolvidu. Onti é primeru dia ki N foi ovidu. Agora, mi N ta pergunta, na morti di Romeu, Romeu, anos tudu nu ta faze nos stória. Stória di Romeu ta bateu na lugar sertu, na kel lugar ki bu dizeja. Ma bu ka sta kustumadu resebe kel stória ki bu ka sta ki bu bu ka sta preparadu pa resebel. Agora, ami komu kabu-verdianu, óras ki N odja nha luta duranti kel 12 anu li, sen medu, N fala ku várias pesoas, N kumunika ku várias pesoas, N skrebe várias pesoas, N resebe resposta di várias pesoas, ningen ainda ka konsigi mete-m na prezon. Ningen ainda ka konsigi txoma-m ô akuza-m di kualker atus kóntra nha fidju. Ningen ainda ki ten puder ka txoma-m na tribunal sobri atus kóntra mudjer. Ki ta txoma-m, ki ta fla-m, ki ta mostra-m i kes pesoas na rua. I kel-la ki N ta fla nhos, Nu ten kel parti vaziu ku ka sta kustumadu prinxi. Nu tene kel parti vaziu ki óras ki algu txiga na bo ta dueu, bu ka sta priparadu pa kel-la. Agora, óras ki mi N txoma kabuverdianu atenson, nhos nu toma muitu kuidadu. Pamodi? Nes mumentu, nos tudu nu sabe ma primeru-ministru di Purtugal pasa ser investigadu di novu. Nho ripara ben, ma mensaji pa tudu kabuverdianus. Si bu ripara tudu ki mi ta fala, pega pega mas un bes na kel parti vaziu bu pui kel palavra li. O primeru-ministru di Purtugal, o sinhor Luís Montenegro, sta ba torna ser investigadu di novu. Pamodi ki primeru-ministru di Purtugal sta ba ser investigadu di novu, mas oras ki es sta splikau pamodi, es sta flau nau atraves di si kaza, atraves di si bens ki ten. Kavarianus, anos nu sta na un mundu ki oras ki é burmedju es ta flau ma é verdi, oras ki es verdi es ta flau ma é amarelu. Nos tudu nu sabe mi kela. Nton, oji nu tene kel mundu ki oras ki oras ki obi ta fladu si sinhor primeru ministru di Purtugal sa ta ser investigadu, N ta perguntau, bu lenbra ma N flau ma António Costa foi investigadu, foi afastadu di governu e dimiti si kabesa, mas abo ka sabe pamodi. É pur isu ki oji N ta txomau atenson. Na mumentu ki nu sta vive oji, nes mumentu li, Purtugal, na ministra da Justisa di Purtugal ka ta kridita na justisa Purtugal mas. Nu ta odja na na telejornal, o propi ministra da Justisa di Purtugal ja ka sa ta kridita na, na justisa português mas. O primeiro ministro di Purtugal ka sa ta kridita na justisa português mas. Nhos repara ben, nem presidente da República ka sa kridita na, na, na justisa di Purtugal mas. Agora, ami ki é vítima, N ta ben pa li, N ta txoma atenson, N ta fla-u. Nunka bu obi N ta fla-u kel-la. Nunka bu obi. N ta fla-u ma N reprezenta kes Kabuverdianus. Nu ten uma koza ki batinu na nos porta ki poku algen ntende. Es avansa ku lei da nasionalidadi, ki es pode tra nasionalidadi. Lei da nasionalidadi foi xumbadu pelu Tribunais Konstitusional. Ok. Si a lei da nasionalidadi foi xumbadu pelu Tribunais Konstitusional, é purki izisti un algu eradu. Agora, N ta pergunta-u, ken ki kria alteraba esi lei? Ken ki kria lebaba esi lei pa ser provadu? Kenha? Tudu nos nu sabe kela. Pamodi ki oji kes pesoas ki kria alteraba lei pasa ta ser investigadu? Pasa ta perguntadu kual é motivu, si puzison, undi ki es sta, kuse ki e kre. Klaru, tudu kabuverdianu sabe nes mumentu ma nos atual primeru-ministru di Purtugal sa ta ba investigadu di novu. É ka so primeru-ministru ki sa ba ser investigadu. É ka so primeru-ministru ki sa ser investigadu. Prokurador-Jeral da Repúblika di Purtugal ja ta ku medu Diretor da Polícia Judiciário di Portugal kuazi pode fuji di Portugal, pamodi es sta pegadu tudu. Ker Procurador-Geral da República, ker Diretor da Polícia Judiciário, ker Ministra da Justiça, ker Ministro di Negócio Estrangeiro, ker Senhor Primeiro-Ministro. Cavarianos, tudu kes pessoa li representa kexa kontra es. Si es es ta respeitaba justisa, si Sinhor Procurador-Geral da República di Portugal ta respeitaba justisa, nes mumentu dja staba dimitidu, dja staba fora di justisa, pamodi es e un obstáculo na justisa na Portugal. Agora, ami N ka sta fala ku nhos so pamodi N kre nau. N sta fala ku nhos pa nu toma mas atenson Pamodi izisti algus ki sta bate na nos porta, pur izénplu, ki ta inpidi-nu di odja verdadi. Alvês nu ta txora so txora, alvês nu ta lamenta, nu ta perde ténpu pamodi pa na lamenta. Má nu ka sta priparadu mésmu pa nu tra dia pa nu pa nu oferese nos kabésa mésmu un kuzê ki sen koza. Agora mi komu komu kabuverdianu N ka prinxi kel lugar ki tudu kabuverdianu ta prinxi nau, faze múzika, pu gravata, mostra na sosiedadi ma bo ta faze kel-li, bo ta faze kel-la. Mi N ka prinxi kel-la. Ami komu imigranti N sta na Europa N ta prinxi kel vaziu, kel vaziu ki imigranti nunka prinxi. Kel vaziu ki ten desdi primeru tenpu ki imigrantis kabuverdianu kumesa ta imigra. Nunka prinxidu kel vaziu li. Nunka bu ka ta odja un imigranti ta fala sima N ta fala li. Nunka bu ka ta odja un imigranti ta difende si fidju sima mi N ta difende li. Ami N ta difende kriansa. Ami N ka ta benefisia ku kriansa. Ami N ka ta bende nha fidju. Ami N ka ta paga dinheru pa N pode odja nha fidju. Agora, é kel-la ki é diferensa, kel vaziu ki nu ten. Nos komu imigranti, nu ten kel vaziu la. Anos nu ka ta prinxi nos nos kapasidadi, nu ka ta nu ka ta mostra kusé ki nu sabe, nu ka ta mostra ma nos é kapás. Anos senpri nu ta dipende di pesoas pa indika-nu lugar undi ki nu debe xinta, undi ki nu debe para, kusé ki nu debe fala, kusé ki nu debe faze. Kel-la ki é nos mal. Nu ten un imigrason. Nu ten un imigrason kabuverdiana ki é un imigrason tristi, un imigrason sen direson, sen kontrolu, un imigrason sen, sen, sen projetu, un imigrason ki un pode matadu, kel otu pode txora, kel otu pode faze festa, un imigrason sen, sen un organizason. Nos é un imigranti ki oji N ta fla di vos viva ma nos é un imigranti ki más faze mal a nos mesmu, a nos propi país. Nu faze mal a nos propi país. Pamodi ami N sabe kuse ki N diskubri dentu da imigrason. N sabe kuse ki mi N sa ta luta. Ami N ka ba kexa di Purtugal atoa nau. Oji N ta fla, N ta fla peranti a intrivista di onten, ki stadu intrivista-m, N dexa-s ben klaru Non inporta Palu Pedru Manel, nha luta di di 13 anu ka sa ta ba perde. N ka sa ba perde tudu kel tenpu li di nha luta pa un sinpli pesoa fla si nau, abo es ta pô na prezon, abo bu sta dodu, abo kabesa dja bai. N ka sta li pa N responde-u, N sta li pa N djuda-u persebe Ma nha kapasidadi, nha luta, ah, nha vaziu ki N sa ta prinxi, bu ka nxinadu, bu ka sabe ma ta izisti kel vaziu la. Bu ka sabe ma ten kabuverdianu ki é kapás di papia kel-la. Bu ka sabe ma ten un kabuverdianu ki é kapás di luta pa se fidju. Bu, bu, bu ka sta kustumadu obi ta fala si kabuverdianu rejeita odja se fidju pamodi pa e odja se fidju e tinha ki pagaba. Bu ka sta kustumadu ku obi kel-la. Bu ka sta kustumadu ku sabe verdadi. Agora mi é kel primeru afrikanu, primeru imigranti ki rikuza, rikuza kulabora ku kriminalidadi. Rikuza fla si, nau, N ten ki ta paga-u. Abo komu kriminozu, N ten ki ta paga-u pa N oi nha fidju. Abo, pui na bu kabesa, abo komu kabuverdianu, abo komu imigranti, pui na bu kabesa si bu dibi paga algen pa bu odja bu fidju. Ripara ben kuse ki N sta fla-u. Ami nha luta, N sta ta prinxil kel vaziu ki nunka bu nxinadu ma nu debe luta pa kel vaziu la. Ker dizer, ami é sima kualker un kabuverdianu. Ker dizer, ami pega nha fidju, N ten ki ta paga ô N ten ki ta trabadja pa N bai odja nha fidju. Nau! Kel primeru, kel primeru lison bu ten ki ta da bu kabesa. Bu ka pode fladu si nau, bu lugar é la. Nau, abo é pretu bu ten ki sinta na banku di reu. Nau, bo é pretu bu maltrata bu fidju. Nu ten ki ta skese di kela. Nu ten ki ta luta pa kel ki é verdadi i nu ten ki ta skese di luta pa iluzon. Nu ten kabuverdianus, ah? Nu ten kel stória la ki N ta traze nhos ve el várias vezes pa redi sosial. Nu ten kabuverdianus ki ta ntrega se fidju pa pode ba trabadja. Nu ten kabuverdianus ki ta prifiri odja se fidju ta sufri pa e pode ganha dinheru. Nau, nu ten ki ta para ku kela. Kel vaziu la ten ki ta prenxidu. Ten ki ta parse pesoa ki ta fala-u sobri kela i ten ki ten kel pesoa ki ta responsabiliza-u pa kela. Nton, ami N sa ta prenxi kel parti vaziu. Nton, kel live li N faze-l derivadu a morti di Romeu. Romeu prenxiu kel spasu di bo. Romeu djuda-u fika trankilu. Rumeu djudou tanbê fika en silénsiu. Rumeu tanbê djudou fla-u ma bu ten valor. Rumeu tanbê txoma-u fla-u ma kriansa ma é umanu. Mas ten uma koiza, e fla-u e mostra-u, e pô-u ta durmi, ma bu ten ki ta trabadja, bu ten ki ta invisti, bu ten ki ta paga pa bo odja kuzas kontese, non pa bo resebe. Kel é kel parti, a diferensa entri kel ki bu ta prenxidu i ku kel vaziu ku ten djuntu ku bo, ki bu ta karegal tudu dia. Tudu ki bu ta ganha dinheru, tudu ki ta faze-bu fika trankilu, bu valoriza. Mas ten koizas ki bu ten ki ta valoriza, ki é kel ki bu ten ki ta paga. Bu ten ki ta trabadja, bu ten ki ta invisti, bu ten ki ta sakrafisia, bu ten ki ta perde sonu, bu ten ki ta prokura tribunais, bu ten ki ta pidi justisa, bu ten ki ta infrenta diabus pa vense glória. Agora, é ka sô fla, obi li mi é mansu, pô gravata i mi N ta fala ben di bo, bu merese más, ningen ka pode maltrata-u. Nau, é ka kel-la ki é valor. Valor é poi kuzas na prátika. Txeu más atenson. Fla-s kuzê ki sta eradu publikamenti. Fla-s ma bo bu ka ta faze párti di kel-la. Txeu más atenson, fla-s, Nau, mi N ka é i N ka pode ser. É kel párti la ki é kel vaziu ki kabuverdianu ten. Kabuverdianus ta ba país so e ka tene trabadju e kapas di bende si fidju pa e pode enkontra trabadju e ka ta prokura si direitu e ka ta prokura difende si fidju maiorias kabuverdianu primera koiza ki es ta uza é ses fidju pa es pode txiga undi ki es kre pamodi é kela ki é sonhu izisti pesoas ta luta kontra kela izisti pesoas ta luta kontra violensia dumestiku luta kontra violensia dumestiku Não é bem pa rede social não ka mata mudjeres. Luta kontra violência doméstica. Não é bem pa rede social fla não mudjeres nhos tem ki ta faze kel i kela. Luta kontra violência doméstica e bai tribunal paga advogado. Não usa bu fidju, difende bu fidju. Fla ma bu fidju ka objeto. Kela ke é luta kontra violência doméstica. Kel-la ki é luta kontra violénsia doméstiku. Pamodi ki oji maiorias país du mundu ten medu di obi-m? Maiorias país du mundu sa ta ser pagu pa fazedu pa es faze kriminalidadi kontra nha nomi. Purki mi sa fala ku nhos di kes vaziu ki nos imigrantis kabuverdianu nu ka ta prinxi. Bu fidju ka obijetu. Nha fidju ka obijetu. Bu ka ta uza bu fidju ô nha fidju kontra mi pa N ba paga-u bu dívida, pa N ba paga-u bu kriminalidadi. Pa N ser prezu ô pa N fika kaladu ô pamodi N ka sta vive na país di meu. Ten uma koza ki bu ten ki ta sabe, ma mi N sa ta fala-u, N sta mostra-u ma kriansa é ka adultu. Kriansa ka pode ser bu obijétu. Kriansa ka pode ser el a difende-u. É bo ki ten ki ta difende kriansa. É bo ki ten ki ta invisti na kriansa. É kel mundu la ki nu prisiza. É kel mundu ki bo bu ten ki ta pripara bu fidju. É kel mundu ki bo bu ta iduka bu fidju. Pamodi sa ta batenu na nos porta kada vez más brankus, kriminozus, asasinus. Kre odjau bu fidju dizariadu, kre odjau bu fidju ta entra na kriminalidadi, kre odjau bu fidju ta sirbi di objetu. Kel-la ki é ses sonhu. Mas ki ta inpidi-s ses sonhu é bo ki é pai. É pa bu ka kulabora, pa bu ka paga, bu txoma-s na justisa, bu txoma-s pa ses nomi, bu pergunta-s. E kel-la é kel vaziu ki nu ten. Di txeu pesoas ka kre prinxi. Mi N prinxi-l. Ami N prinxi-l peranti kel 12 anu. ki N sta luta desdi 2012, ami N sabe kuse ki N faze. N sabe trabadju ki N faze dentu da imigrason. N sabe trabadju, investimentu ki mi N faze. N podia, tudu pesoas ki sabe ken ki é mi, ki konxe-m, ta dimira-m pamodi bu ka tene prédiu oji. Pamodi bu ka tene bon djips? Pamodi bu ka tene dinheru na banku? Pamodi bu ka tene monti algen ta trabadja pa bo? Pamodi oji bu bu ka pesoa ki pesoas ta ta dizeja? Pamodi ami N ka ben li na redi sosial pa N ben prinxi-bu kel ki dja sta prinxidu. N ben li na redi sosial pa N ben prinxi-bu kel vaziu di bo ki nunka bo mesmu bu sabe ma ta prinxidu i muitu menus bu vaziu ku ten medu del. Bu ta atxa ma bo é fidju di kabuverdianu, bu ben di Afrika, Kabu Verdi Afrika, abo bu sta obrigadu, bu sta obrigadu sigi kel sonhu, bu sta obrigadu pasa kes ki kel otu pasa. Bu sta obrigadu asumi kes ki kel otu asumi. Até dívidas dos otus, kriminalidadi dos otus. É kel parti la ki mi N ta txoma ser umanu atenson. Lenbra ben dakilu ki N sta fla-u. A minha luta, a minha sakrifisiu, a minha investimentu, a minha konhisimentu, bu ka ta dadu el na skola. Es ka ta nxina-u ma kel-la ten. Nton, Oji N krê didika-u kel mensajen li pa bu ka xinti sô dor di mórti di Rumeu. Presia bu kabésa, gosta tanbê di bu kabésa. Privini bu kabésa. Privini pa bu fidju, pa bu mai, pa bu pai, pa bu irmons. Pamodi é ka sô Rumeu di Lurdi ki bai. Nos tudu nu ta bai. Bu fidju ta bai, bu mai ta bai, bu pai ta bai, abo ta bai, ami N ta bai. Tudu nos nu ta bai. Nton, nu para un poku, nu kumesa ta invisti, nu kumesa ta invisti na algus ki txeu algen ten medu. Nu kumesa bai pa kel parti la. Oji nu ta fla si, nu perde un irmon, nu perde un amigu, nu perde un konselheru, nu perde un ativista, nu perde un múziku. N ta txoma-u atenson, N ta fla-u, Bu nota tudu ki é bon di Romeu. Bu lamenta tudu ki é bon di Romeu. Bu sta valoriza tudu ki Romeu faze. Kumesa ta valoriza di bo tanbê. Kumesa ta faze bu trabadju. Kumesa ta pripara bo mésmu. Kumesa bu ta privini pa kel otu tanbê ki sta di bu ladu. Faze kel parti. Prinxi kel vaziu. Pa ki manhan pa bu ka xinti perda, bu ka xinti ma dja bai ka ta ben más, ma kel-la ka ta izisti más. Kada un di nos nu debe valoriza kel ki nu konstrui, kel ki nu faze, kel ki nu mostra, kel ki nu luta, kel ki nu tene. Pa bu fla ma é bo ki faze-l, ma é bo ki luta-l, ma é bo ki invisti, ma bu toma, ma bu tene-l pamodi bo ki sforsa. Bu ka da del, bu ka oferese del. Bu ka panha-l na txon, é ka lixu. Tudu kel-la é bon ki nos afrikanu, nos kabuverdianu, nu kumesa ta prende. Apezar ki N ta sta na redi sosial, txeu algen ta spia pa nha imajen. pa nha kara ta fla, Epá, não sei o que que ta pasa. Es omi sta dodu. Kabuverdianus, N sta dodu pamodi bu ka konxe bu vaziu. N sta dodu pamodi abo bu ka ta faze parti da sosiadadi. Abo é sinplimenti bu sta li. Agora N ta pergunta-u, bu sta li nes mundu, bu ka ta parse, bu ka ta mostra, bu ka ta difende, bu ka ta invisti. Kuzê ku sta na mundu? Kuzê ku sta faze? Bu kulaborason ku sta ta da? Bu sta spera pa algen trabadja pa bo? Bu sta spera pa algen kulabora pa bo? Bu sta spera pa algen da-u? Bu sta spera pa algen inxina-u? Ma bo ka kre faze nada. Bu ka kre kumunika, bu ka kre fla si nau. Gosi nu sta na tenpu di nu prinxi kel vaziu. Bu sta spera pa algen. Bu sta ta spera pa odja un oportunidadi pa bu ganha dinheru. Ku bu sonhu. Sonhu é ka so guarda dinheru. Sonhu é ka so ganha dinheru. Sonhu tanbê é trabadja invisti. Kela é ser umanu. É mundu ki nu sta prisiza di oji. N ate já.